Aya, koro donja ni weche mag ohala ni jo Kenya koro igeno ni dhi yudo fuong'ruok bang' riwruog kembe marego mogo e pacho kaendi yango ni nengo mogo dhi dok piny bang' jumbe 2. Riwruogno olero ni bang' thuolo mar ndalo 10 nyaka ndalo 14 chakre kawuono nengo mogo kilo 2 idhi usi matin ne siling 150 e pacho kaendi. Gilero ni piny Kenya dhi rundo oduma ma nengo ne yot kowuok e pinje malibamba e bwo riwruok mar COMESA. Siku 14 tutaweza kuwa tumeingiza hii mahindi na tunawahakikishia consumers kwamba tutaweza kulete bei hata chini ya shilingi 150. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tumelizungumzia na tunaona litawezekana. Haya mahindi tumeyaagiza katika nchi yetu ya jirani ya COMESA, ambapo ni wakati wao wa kuvuna, na hapo awali hayo mahindi hatungeweza kuyapata kwa bei ambayo tumepata siku ya leo kwa sababu ilikuwa sio wakati wao wa kuvuna.